Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong matuhata na madongani, dohot na mga raboti hamu sa luhuna. Adorak susati ta tuhatan di bata, jumulo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhuna roha, ima mga raboti ate-ate doho pikiran muda be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jabita dihita tu Minggu 26 dung Trinitatis tanggal 24 November 2024 imana tersurat di buku ni si Daniel bidu pitu ayat sia 114 do topik minggu rodi saliling-liling na do pamaret taon dohot harajaon ni debata manang kekuatan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Songonomma didok disi. Saihu panok noti doi paima di pajongcong akaha bangsa jalahudul tusi ibana naso suda arina. Ia pakaian nasaksak do songon itak jala di uluna songon hapas na binusur. Ia habangsana songon jillam-jillam ni api jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruar dosa da sungai api jala mabaur sian adopan na meribu-ribu akka namar sobbatu ibana jala mar loksa-loksa tidang di julona mar haladoi. Dungi tarpasang maluluan jala terbuka akka buku. Jadi saya panok noti magumudang ala ni suara ni akka hata na zukat akka na hinatahon ni taduki saya berengi pai matarbunu binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala tarapa suhu paretta siap binatang akka na tinggali ainunga dibuhul tiki do jomni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangka poborngin gabi idama ro sahalak marhite-hite obud di langiti songon anak ni jolma jala sah ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tujulona. Jala di basa-basahom matibana pamaret taon, dohot hamuliaon, dohot harajaon, jala saluhu bangso, hom doho halak parpakuling maragam-ragam, marsob batu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaret taon na, nasotupa musa siat ibana, harajaon na pe nasotupa pesat do, ido sahatna. Huria na hinaholongan itu hatta sadarion 5 minggu ujuk tapar huriaon do parningota diakan ng modding. Lasrohata ala saliling satao pardalanan ni huria taida do padonganion doho pangaramotion ni debata maradopon huriana. Dia karagam perdalanan ni huriyay taida ma huwaso ni di mata na madungani doho na mga ramoti gabibuy sa ujung taon di parhuriyaw nom. Alay boy lungur roha ala marningo akka namasa tarlumobi ma moloadong keluarga si solhot dongam manang ale-ale naung jumulu mana di kokita manaupot tuhatay. Alay manang songod dia penamasa patut do madok moliate hita tu debata ala dang marpasohotan asin rohana do dengan ni basana di bagasang guluta di bagasa sataonom. Marhite buku ni si Daniel nolon di patuduho do dengan basa do asin rohani tu hatta taida marhite ngulu ni naposona si Sadrak Mesak do Abednego nang petarbuang do bangso itu Babel di bagasan huaso ni sini muka Nesar
alai di patuduhon debatado huasona marhite na posona. Ditakup jala di pamasuk do Sadrak Mesak do Abednego tu bagasa pemurunan namar nala-nala ala soolo na sida masoba tu patung ni Nebukadnesar. Alai di palua debatado na sida sian pemurunan namar nala-nalai dang manang mahua. Idok nasida taida di Daniel 3 ayat 17 ayat 11 mololo moro hani debata nami nahuoloi hami sai paluon na do hami sia liang pamurunan namar nalanalai doho sia tangammu ale raja dami alai nang solomoro hana iko boto ommu do ali raja nami naso olo hami mamile tuaka debatamu manang marsoba tu gana-gana sere naung pinajong-jong mi. Hurian itu hata alani parsaoran nasida na macero sudo debata gabe masa do halongangan. Bahkan di dok nasida jika seandainya pun Tuhan tidak melepaskan mereka dari tungku api yang membakar mereka, mereka tidak akan surut dan tidak akan mau menyembah berhala yang didirikan Raja Nebukadnesar. Dohonon tung dipakilahon nasida do padonganion doho pangaramotion ni debata di ngulu nasida. Dungi muse hamuna kadongan di pamasa debatado halongangan marhite na posona si Daniel di harajaon Babeli. Sada si basa-basa na pinasaha na to si Daniel ima bisuk majah doho mangalapati ni pini Raja Nebukadnesar. Nasubui halak na pistar manang si jujur parhalaan na tolak mangalapati ni pini rajai alai diuka Jehovah do tu si Daniel. Di patuduho Jehovah marhite si Daniel ni pini rajai taringo tu harajaon ni Raja Nebukadnesar. Do nanaing ro jala ahanay komasa tuak ke harajaon ni. Ala tikos di pajojo si Daniel jala sitong di hilala rajai pangalapation na pola tukka ibada marsoba tu si Daniel. Dungi nina rajai mangalusi si Daniel tongod do tahe debata muna do debatan yak ka debata jala Tuhan ni akka raja jala si papatar akka hahomion ala dapot ho papataromu hahomionom. Boitaida di Daniel 2 ayat 47. Hurian itu hata marhite turpu sadarion nang takas peopota bahwa debata Jehovah do na marhuaso mamareta jala marharajaon ro di seleng-lelengna. Ido lapatan ni parnidan ni si Daniel di bagasan ni pinirajai dini pinai di idaibana opat angin ni langit na marsitahan jalanakko masya laut opak binatang na bulun. Di patuduho dua kapangalaho manang rupa ni naopak binatangi na manggobarhon akaraja na naing hehe siya tanong osugot. Sudi akaraja dohot harajaon na siya tanoon nang peditiki na marhuaso marsahala jala marhagugun alay sa luhu nai nalahosal pudo. Nang pe marhuaso jala tuk paro hasusaan tu akka na porsea alay martiki biro hatop manang lebat nai kosal pudo sa sudena. Hurian itu hata na marhuaso jala na hotro di saling-liling na holad debatado. Ido na taida marhite turpuk taon sada gobaran ni harajaon na gukhuaso hasangapon
hamuliaun do hatotongon. Jala partogi i sahalak namar sahala situtu nagu bisuk huaso do hamuliaun. Pahean na saksak ubu songon hapas habangsa songo jillam ni api do roda namar nala-nala. Ruar dosa da sungi api jala mabaur sian adopanna maribu-ribu akan namar sobat ibana jala marloksa-loksa tidang di juluna marhaladoi. Ayat sia 110. Tung marasing do sianak kaharajaun do parhuaso na digubbar marhiti binatang nopati na marragam rupa do pangalahona alai sude patuduhon haportibion do parsatokinan naikot tuduk doi itu parhuaso na manotongi songon ni ida ni si Daniel dinipina mulut tajaya sapusera sapuluai. Jadi sai hupano noti magumudang ala ni suara ni akahata na zukat akka na hinatahon ni taduki sai huberengi pai matarbunu binatangi jala bidom pamatangna jala dipasahat asa puruno tu api jala terrapas suhut paretta siap binatang akka na tinggali ainunga dibuhul tiki doho jom ni ajal lasida. Huriana hinaholongan ditikina songon na ni ida ni si Daniel gabe ida ma rosa halak marhite obud di langiti songon anak ni Zolma jala saha ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tu juluna. Jala di basa-basa hom matibana pamaret taon do hamuliaun do tarajaun jala saluhu bangso hom do halak parpakuling maragam-ragam marsobba tibana rodi saliling-liling na do pamaret tona nasotu pa musa sian ibana harajaun na pe nasotu pa pesad do ido didok di ayat 10 do saplopati. Amuna kadongan namar tudu-tudu doi tu Mesias Raja Sipaluai ibana do na didok na dison ima Jesus Kristusi alani hurian itu hata songo sitidang ni Kristus sita di portibion ragam do akan namasa na ikon siya do pata akahamaolo do asusan pangaliliun, pangarupaun, isa-hisa, kreherehe, do ragam niaka hasusan nasing. Bui masa do akai, doho diaka harajaun nagugus itu bahkan napalelea de bata, doho na mamunu akan naporsea. Alai molo masa piakai, taingok mak, saluhu nai martikido, jalanai ko salpu do isa sudi. Namanotong holan harajaun ni debatado. Alani unang hita madile, unang mago pakirimon, tay hutom matuhatai di bagasan hasatiaon. Ikoningok do hita, pabua nasatia do debata madungani, doho mangaramot hita. Hidok Tuhan Yesus di Matius 20 ayat 20. Ai ida ma sai na dong anakku duhamu ganupari rasi rasa ro ajal li hasyanganon. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata hodo na hotro di saling liling na alani kon marsigatung tuhodo hami. Asal manangahape na masa di perenguluan nami opos dorohanami hodo madongani hami. Molo pe masa pe kahasusan paru kilon alani akaparhuaso do akaparrohana zukat pos dorohanami hodo namadongani do napamona kami alani Tuhan terpuji mahodi sudi ngulu nami asimaroham di tangiang do elele nami
lan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, say jalo matangian ni naposomon. Amen.